Jack and Jill ar fi'n cychwyn yma yn y cylch coedwigaeth. Kevin Owen yn cadw cwmni fi, y goreion wan. Mae chydig o hwyl oedd o'i gychwyn, mae'r 3 cwpl sydd ar ôl yn meddwl busnes. Yndi. A efo chdi tro yma dwi'n meddwl. A'i fam yma dwi'n meddwl. Eden a'i partner o Sela Newydd yn meddwl, ynddi. Cos nes ti gael hwnna'n iawn gyda. Do, a mae'r 2 gwpl arall o ochr y Knighton. Felly i gwni weld. Ond mae yna 3, mae yna un yn gwylod hefyd, mae nhw gyd wisgo'r un crysau. Na, mae hein dramor mae un yn dod o. Y rai canol mae'n un dram. Reit yn gwylod o Knighton eto. Reit, dwi'n gweld. Gwni weld te, pwy sy'n mynd i fynd â hi. Chydig o hwyl ydi o i fod, ond mae yna rhai o'r cyplau mae wedi bod yn ymarfer oes. Swn i'n dweud bod hein wedi, bod fi wedi gweld nhw. Mae un wedi Knighton yma yma. Dwi'n gwybod hynna. I ges i dro ni efo un o'r efo gyfeillion Gerwyn Hughes dyn o blaen. A rhythm ydi ond a beidio gwylltio falle ynddi? Ie, lot o beidio gwylltio. Nes i wylltio, yna broblem. Julie ac Eden. Na o te, dyn ni'n rhoi yn pres ar Julie ac Eden ac os yna cneifiwr ydi Eden wrth i alwedigaeth am bod oedd drosodd mae cneifio, heb gael hwyl arni a symud lawr yr adran goedwigaeth. A fa ma fydd o fan dwi'n meddwl. Ie, gwerthu'r handpys a prynu bwyell. Mae hain yn lifiau dychrynllid o finiog fynd yn yno. Yndi, maen nhw ddryd, rhaid ti yrru nhw drosodd i Sela Newydd neu Australia i gael ei gwneud. Sa neb di mynd i'n managio neu nhw wlad yma. I'r safon yma. Maen nhw'n barod i fynd. Rownd derfynol, dyma ni, ffwr o ni. O, mae un i gyd yn mynd o dda. Maen nhw'n gyd yn mynd. Mae'n agos ar hyd y linell o gyd i. Eden a Jill gosa tynnu o Sela Newydd, ond mae'r cyplau o Knighton yna. O, dyna ni! Na, dyn nhw'n mynd drwad, Wel, wir. Anlwcus yn fanna. Anlwcus, mynd orodd y bren bach yn fian. Dwi'n meddwl, mae'r cwpl o Knighton ar blocyn 2 enillodd. Ie, wir. Knighton yn ail. O'na disqualification am hynna? Na, maen nhw wedi cario ymlaen a maen nhw wedi ddarfod do. So, anlwcus oedd nhw fanna. Anlwcus, ond y cwpl o Gymru yn mynd ar dydd yn y Jack and Jill yma'n adran goedwigaeth.